tal amigos? ¿Cómo estamos? Hoy estamos acá en la calzada Amador. Vamos a hacer una pesca en kayak. Vamos a trolear un poco el señuelo, hacer un poco de trolling, un poco de todo. Vamos a tratar de hacer una pesca variada, así que nos vemos y seguimos reportando. Mi confianza en el triunfo final de lo que creo es completa. No se vive celebrando victorias, sino superando derrotas. Yo soy un libertador. Ahí yo creo que usted debe estar saliendo en cámara también. Sí, yo sabía.